Impress mi like remote. Dem seh dem heart clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Yes, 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 yes. Yes. Mi meet Smiley earlier, mi meet Smiley. Yes. Smiley. I didn't meet see Bibi yet, mi meet Angela. Yeah, Bibi. When I used to give Latty a hard time when him slip up. I can't remember who show that one, you know. Alright. Eh? I'm my other sister. What's she here? What's she here? Cardi. I suppose to Cardi. Yeah, boy. Yeah. See Bibi here. Hi, Bibi. Nice meeting you. Nice meeting you, darling. And weh Sam, dem will seh Dream Team. And him love yuh seh it, yuh know. Sam. Sam. Alright, mi a get him and come. Yes, yes. Years, yuh know, come from 3rd Street, yeah? It's a long time. Yeah. Years. Welcome to 3rd Street, you know? Welcome back to 3rd Street. Yes, yeah. Yes, yes. Yeah. So good to come back. Trust. Yeah. So good to come back. Come back. Yuh have to come back where yuh come from. Yeah. All the way up to Clock Tower. Yeah. Yeah. We run up and down. Yeah, can walk up and go back and forth. Jonestown. Yeah. Jonestown Jungle. And then oh, yuh did meet Smiley already? Yeah, we meet Smiley this morning. Okay. If yuh don't know where yuh come from, yeah, yuh nah go know. Yuh nah go know where yuh going. True. So, yeah. Yuh have to know. Yes. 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 Separate. Have to know where you're coming from. Know, yeah. Before yuh know where yuh going. Start it. Start, start, start. Brown soup on the menu today, as of right now. Brown stew chicken. You know what this is. Put the whole of it one time to jump. And you can put a lot of fire going on. That's how I cook this up, like I don't need a mash up, you know. Don't you want chicken? When I say, whoa, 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 whoa. We finally meet the Wow Chef. Finally meet Wow Chef. You know, see him have the I Love New York. Yeah. Yeah, man. Yeah, man. Respect unu all the time. So you know Liquid a the pages too, you know? Yeah, that people that tell me. Yeah. Cause dem seh dem know the dentist. Him name a Glaston. Rasta, dem dead, yuh know. Yeah, and dat mi sister a tell mi bout. And mi granny dead. Yeah, but fi him grandfather, my mother grew up dem from dem small. My mother grew dem from dem small. Dem a show. When yuh leave Jella alone and stop stone Jella. When yuh leave Jella alone. Yeah. When yuh leave Jella alone. Then when the police give him no song. Song. When yuh leave Jella alone. I want she fi leave yuh alone. All right. All right. Mi respect yuh ladies, man, fi wah unu do, man. Yuh know when mi respect unu more when unu go inna dread. Inna di dread. Yeah. I tell yuh, man. My hat come off to all of you guys. And the man seh, no, man. People scared fi come to certain place, but yuh haffi show dem seh dem nuh fi scared. Welcome. This is Esther here. Come, Esther. This is. Hi. Nice meeting you. Not twin, or mi a seh double? No, we are not twin. You look like twin. Yeah, she older. You look like twin. She older. And then mi other likkle one, sister around the corner. So that one mother, mi own. Yes. Yeah. Wow, mi like wah a gwaan. We have the guests pon the dais. We have the two guests dem on the dais. We have to big dem up, Angela and Joan. Angela and Joan. Dem deh pon the dais. One regular donor dem deh pon the dais, yuh know. Yeah, big dem up good time. So we have to big dem up. Yuh see, 'cause dem always on the look out fi we, yuh see. Yeah, and dem deh pon the end. So, we a fry some crabs fi dem too. See dem? See dem yah? Hold on deh. Yuh know, it end up with one foot. One foot Tiger end up with. Reasoning and reasoning. Reasoning and reasoning. So yuh know seh. Angela and Joan. To the menu. To the menu. Sponsored by KD. KD. From Canada. KD from Canada. Yeah. I love beer. KD. Love beer. KD from Canada. Blessed love fi the meal. Yeah. Think, I cook some brown stew. Yeah. And what we cook with the brown stew? Rice or flour? No, yuh know seh from the week start, we eat rice, yuh know. Some flour. Some flour, yeah. Some cornmeal, some cornmeal dumpling. And some ground food. Yeah, some ground food, some cornmeal dumpling. Banana. Yeah, yeah. Jella. Ground food. Jella, we gonna need yam and banana. Come here, Jella, come here. Yeah. 'Cause Jella sell what the ground provide. Ground provide, so. Yeah, man, Jella. Yeah. I want Jella feel no way, you know, yeah. Too much work. Work. 'Cause we never know what we cook. So, yuh see, so Jella, now watch yuh face, Jella, man. Yuh see? One love, one team. A one team, man. Yuh see? Yuh see? We provide the ground food, man. Same way. Yeah, man, 2 pound a banana and 2 pound a yam or 3 pound a yam and yeah. Yeah. And we that. Yeah. That's all we want. Yeah, done. Yuh see? Yeah, man, so big up yuhself, KD from Canada. Canada. From Canada. I eat, yuh know. Provide the meat, Toronto, yeah. Canada, I love beer. Wow, our station. I tell you, anywhere in Toronto, I love beer. Anywhere love beer deh. Yeah. Yeah, yeah. Love beer, put it there east. And to the world too, yuh know. Yuh know what I'm saying? 'Cause the world, the donors dem, yuh know seh, appreciate love, yuh know. See, keep on doing what yuh do. Yeah. Banana and yam, Jella. Banana and yam. No, true. True, true, we don't know. True, we just want know, Jella, man, fi cook one. No, man, but true, mi go up there two time, I say, tell me everything you want. No, we never know what we want. I tell you. Sometimes we don't cook, we don't know if we don't cook rice or flour. Two dozen banana, I tell you, man. Yeah, two dozen banana and 2, 3 pound a yam. Yeah, I eat one. Give me white one. The white one. White yam. Yeah, brown stew rabbit. See that? Some fish pon the side. Some sprat. Gonna fry fi the visitor dem. But yuh done know, yuh see. A long time we nuh eat some sprat, so we a give yuh some likkle sprat fi dem. Yeah. Yuh know? Yuh done know Angela, a one a we, yuh know. Yeah, the chips done inna the fridge? Yeah, the chips done. I eat the last cut. Okay. Yuh see? So, fry some sprat and give dem. Yeah. Yuh see? Yeah, man, every time. Yeah, so man, every time, man. Man, KD. Yuh know dem, man, and KD. Thank you so much. See, that's how we live, yuh know. 'Cause yuh come here same way, so we have a game. Yeah. Yuh see, we have to give yuh. 'Cause a unu keep we going, yuh know. Yeah. Yuh see, so we have to show unu that treatment when unu come here. Yuh get mi? Blessed love again to the world, 'cause we love the world, yuh know. Yuh see, we love everybody in it. Black, white, Chinese, African, because we are all one blood. Give thanks again. Yuh see, 'cause we keep the dream team going. Yeah, yeah. Yuh get mi? Yeah, man. Every time. Yeah, man, make up for Michelle, nuff respect too, yuh know. Yeah, man. To all who do Yeah, left her out, yuh know, so make up for Michelle. Yeah, man. SOW, Sound Ministry. SOW, Sound Ministry. From Maryland. From Maryland. Yeah. Yuh see, we can't forget nobody. Straight. Yuh see, the nurse dem. Yeah, man. Yuh get mi? Yeah, from Greenwich Woods. From Greenwich Woods. We can't forget nobody 'cause we have love. Carl and Denise. Carl and Denise. Yes, man. We cannot forget nobody. Yes, Norman and Octavia, you know, it's too much. It's too much. Overcomers. You see? But General Pablo. Pablo. Yeah, and Pablo. We not talk Pablo Escobar. Ricardo. Pablo. Right, Ricardo. One Ricardo. Yeah, man. Yuh get mi? Blessed love. Keep yourself safe. All the donors dem, big up All the donors. All the donors, big up, yuh know. Yeah, man. All over the globe. All donors, big up, a tall pay, one tall pay. Yeah. Yeah, straight. One painter. Yeah, man. All the donors, love unu, yuh know. Yeah, man. Bad, bad. From heart. Yeah, man. Yeah. Yeah. Oh, yeah, man. Pablo, Pablo, mi general. Big up, yuh know, Pablo. Yeah, Pablo. Ricardo. Ricardo. Boxer, one stay so. Done know. No, no, if we go, we go and check the car. What? Yeah. Yeah, we go fast, fast, you know, the Yeah. Oh, shit. Yeah. Him bad. Yeah, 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 yeah. White up, white up. Pull up your track. It's bigger than Cox, man. This bigger than Cox, man? Yeah, man. Young trade, man. Forward and put the prefect on the field. Yeah. Yeah, yeah. Come on, hold it up, brother. JJ. Yeah. So we got a package for you. Yeah. Towards the football field. Oh, wow. You know, the football. And that is from Makeup by Michelle. Oh, Makeup by Michelle. Yeah, from the US. From the US. Where in the US? I'm not quite sure. You need to get where exactly in the US. So that means you say the next time. She don't even want to know. Just say from the US. Good. Tell her mi need fi know which US, yeah? Yeah. Yeah. Which state, a matter of fact. 'Cause you see this a go far away. Of course. Tell her big up. Yeah? And some star footballer a go come out of Trench Town and dem a go know her. Sure. You hear mi seh? So just tell her big up, keep doing what she doing. Yeah, well, you done know she a see already, so you can tell her all the big up she want and everything. Yeah, man. Weh seh she did, give mi her name again? Makeup by Michelle. Makeup by Michelle. Yeah. See? A walk, walk inna it. Straight. You know what I mean? So as mi seh, a million thanks again and 100,000 love. You know? So just go and do what you do. And go and keep the fire burning. Alright? And thanks again. The youth dem a go love it. Of course, alright? 'Cause you have bibs. Yeah, man. You have whistle. Whistle. You have cone. I want to tell you seh, mi never ready for my coaching course yet, you know. You never ready for it yet? Mi never ready for my coaching course yet. Alright, now send she a send mi deh. Ball pump. Yeah. You have bibs. You know, 22 each. 22 blue, 22 red. Yeah. A whole heap of whistle. Cone. Cone. Saucer. Yeah. This is what this. You know, this look like a something. Have a look in it, man. Have a look, make sure you check it out, man. Jersey. Let me see what. No, man, a bib. Bib. A James man and bib that. No, man. A football something. No, like seh James man a want bib with chain in a man. No. That's what chain. Oh. You have cones. Yeah. Yeah, whistle. Whistle. Yeah, done. Preep, preep. Pump. It's a pump. Yeah. What that? Gloves. Keeping gloves. Yeah. So, Stop. Kick bean. Yeah, yeah, mi know dem one deh. It look like di ball, yuh put di ball inna it and like yuh kick it and di ball come back to yuh, kick it again. Yeah. Yeah. Close control. Yeah. Yeah. Yeah, close control. Yeah, yeah, man. Yeah, fi control. Yeah, di bibs dem and everything. Yeah, dat, yeah. Jelly, yuh sure yuh bone dem can manage it? Yeah, man. Cause remember, yuh a big woman inna Jelly, yuh know. Yeah. See when I did dem. Yeah. Yeah. Oh, yeah, man. Quality. Same thing. Quality. Yeah. See dat? Red and blue. Yeah, joke. Yeah. Red and blue, huh? Yeah. Makeup by Michelle. Yuh have some young youth inna Rema weh. And dem youth deh wi a target, and yuh a target dem as well. Yeah? Yuh a give dem a start. Wi a talk bout 5, 6, 7, 8. Go up to 12, 13. Yuh know? So, again, makeup, big up. Yeah? 100,000 love. Yeah, man, pure love. And Kino. Next week, wi a go line up di youth dem. And all a di youth dem a tell har thanks. Yeah, yeah. Alright? Definitely. So, big up again. And keep safe. Definitely. That's a great thing to do, yuh know? Yeah. Well, so Makeup by Michelle, thank you so much. One. Yuh know, thank you so much, everything. Jello, yuh seh him nuh have it? Yuh seh team Jello, yuh seh di dream team. Dat nuh mean seh him have it. A simple thing dat. Yuh see pon di field is a different thing. Alright. Alright. Yeah. So, yuh see, mi a try fi tell yuh seh yuh cyaan mek a man talk bout him a one and feel like seh him a baller. Dat nuh mean anything. Pon di field, when yuh see, is a big difference, yuh know? I drop all this and come back. So Makeup by Michelle. Michelle, big up. Nuff love. Every time. Alright? Give thanks. So JJ, so yuh have referee alliance, man, for everything. What run over, is it? Run over. Dumpling a float over. Di banana dem a di eye. Man, dem a di banana dem mash up. But di banana inna di pot yah, with di yam. No, boy. Before dem mash out. Dumpling a float over. Di brown stew, di brown stew ready. Brown stew. Fish, yeah. Yeah. KD. From KD from Canada. See, di man dem mek one and a half big pot a dumpling and banana. Blessings, KD from Canada. So di man dem a eat bare cartwheel and bearings wheel with di fish and everything and brown stew. Right, that's it. KD, blessings and give thanks, KD. Thanks, KD. From Canada fi di Dream Team meal. Yuh know how it goes already. So di man dem finish work. Workers dem deh, yuh know, so yuh know seh sharing time. Come now, boy. Nice. Yeah, I think I can't find it. Sharing time, man. So yuh know seh di man dem deh ready fi food now. KD, big up yuhself, KD from Canada. Blessings to di Dream. Watch ya now. Yuh see it live in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch ya now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better end.